Taku poi e rere te piere o te rangi te atua nui poi Pai mārire Taku poi e rere te tapu o te whenua Kuini ngā waihono i te pō poi Pai mārire Taku poi e rere te tini o te pō Aku tau kahurangi poi Pai mārire Taku poi e rere te rere o Whanganui Ko Hine ngākau te Taura whiri i te motu whiri o e pai hau! Pai mārire. Hau e poi, hau te kōrero, poi manu kōrero. Kōrerotia atu te tikanga. Me takahi rānei te tikanga e whai hua ai au? Me mau tonu rānei, me aha kē rānei? Kāti, kia kite rā i te rere o te poi hei kauwaka mōku ko te wahine ki te whaikōrero. Tēnā, takiri, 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 hau. Hau e poi, hau te kōrero, poi manu kōrero, kōrerotia atu te tikanga. Nō nā noa nei kua huri te tikanga te ngangahu. Inā rā, ko te tāne kē e ngangahu ana i te haka taparahi. Kāna rānei ma te tāne te ngangahu? Ko te oroko tīmatanga mai o te ngangahu kei ngā kōrero o Kae rāua ko Tinirau. Ko te kapa haka tuatahi tēnei o tō tātou ao Māori i haere ki te kimi i a Kae hei rānaki i tana kōhuru i a Tutunui, te mōkai a Tinirau. Ko te kapa nei i arahina e Hine Te Iwaiwa mā, e Hine Raukatauri mā. He atua wahine ēnei. I te haere rātou ki te kimi i te tangata niho tāpiki. Ka tū rātou, ka whakangahau, Ka nganga. Ka menemene a Kae i runga anō i tōna manawa reka ki te wahine. Ka mōhio tonu te kapa ko ia te tangata hei kāwhaki mā rātou. Kua menemene tonu rānei a Kae i te ngangahu a te tāne? Ka toro ahau ki te angitū o ōku whakaaro ki te matapaki i ēnei kōrero. Ko ōku rūruhi, ka ngangahu, ka kopikopi ki te ātea o Mahinārangi. Ko ōku whāia, ka ngangahu ki te ātea o Te Matatini. He tikanga i hoatua tēnei, mai i a Hine-te-iwaiwa rāua ko Hine-raukatauri, ki ahau. E whai hua ai koutou tāne mā, me takahi tikanga. A kāti, e whai hua ai ahau, me takahi tikanga. Me he mea e whakaaetia ana tō ngangahu, tēnā, tukuna ahau ki te tātaki ki tō haka. Ko tōku tuakana a Hana Rāwhiti Maipi Clark te tauira. Ko tana tātaki i te haka ki te ana o te raiona. Ki mua tonu i te aroaro o te motu me te ao te tauira. Ko te tātaki tēnei a te wahine i te haka a Te Rauparaha, he kairākau, koinei te taumata. Ko te tātaki a Āwhina Tangent Wainohu i te haka a Ngararau He Pango te tauira. Ko te tātaki tēnei a te wahine i te haka, kia horapa ai te ahurea Māori puta noa i te ao. Koinei te taumata. E whai hua ai au, me takahi tikanga. Tēnā, takiri, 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 hau! Hau e poi, hau te kōrero, poi manu kōrero, kōrerotia atu te tikanga. Te poi. Ko te poi kairākau, poi whakawaiwai ki te tāne, ā, ko te poi whakangahau ki au, ki te wahine. Heoi, i ēnei rā, kua rangiruatia te tikanga o te poi. Ko te poi whakangahau ki te wahine me te tāne. E tika ana rānei ma te tāne te poi e piu. Ko te oroko tīmatanga mai o te poi kei ngā kōrero o Tāne rāua ko Hine-i-te-repo. Ka moe tahi rāua, ka puta ko Muka, ko Taura, ko Here, ko Awe, ko te poi ki te ao mārama. I hangaia tuatahitia te poi mā ngā tāne kia pakari ai rātou mō te pakanga. Engari ka huri te ao, ka noho pū te poi hei taonga ki te wahine. Hei kaiwhakangahau, hei kaikawe kōrero, hei whakawai i te tāne, ā, hei whakahinga i te tāne. Heoi, i ēnei rā, ko te tāne kē e whakahinga ana i te wahine ki te poi, ki te matatini, ki ngā hui ā-iwi, ā, nō nā tata nei te koroneihana tuatahi o te Arikinui. E whai hua ai koutou tāne mā, me takahi tikanga. A kāti, e whai hua ai ahau, me takahi tikanga. E he mea e whakaaetia ana koe i taku poi, tēnā, tukuna ahau ki tō whaikōrero. I te tau 1977, ka tū a Vicki Wehi ki ngā whakataetae ā-motu o te Manu Kōrero ki Kaitaia. Koinei te tau tuatahi whakauru a te wāhanga Māori o te Pei Te Hurinui Jones. Ko ia te tangata tuatahi ki te toa i tēnei wāhanga, ka mutu, he wahine. I aua wā tē kitea tērā momo āhuatanga, o te wahine e tū ana, e whaikōrero ana. Tui atu ki tērā, ko te uhunga o Moana Jackson. I kitea tuatahitia ai e ahau te tū a te wahine i te wā tonu o te pōwhiri ki te kōrero. A tōna wā pea ko au tērā ka tū ki te whaikōrero ki te ātea o tōku marae. Koinei te taumata. E whai hua ai au me takahi tikanga. Tēnā, takiri, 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 hau. Hau e poi, hau te kōrero, poi manu kōrero, kōrerotia atu te tikanga. Mehemea e whakaaetia ana tāne ki te ngangahu, ā, ki te poi pēnei me he wahine, he aha kei tua atu? Te karanga? Ki konei uia mai koia. E tika ana rānei ma te tāne te karanga? Te oroko tīmatanga mai o te karanga kei ngā kōrero mō Hinetītama me tana heke ki te kūwatawata o Rarohenga ki reira noho atu ai. Ko Hineahuone e karanga ana ki tana tamāhine. E tauutuutu ana te rere o ngā karanga, he aha te aha? Ko Hinenui-te-pō te oti. E ai ki ōku rūruhi o Ngāti Hauā, ma te wahine anake tēnei mahi. Kei te wahine te hononga tāngaengae, kia Papatūānuku, kia Hineahuone, kia Hinetītama, me Hinenui-te-pō. Ngā wāhanga katoa me kapi te karanga, te whenua, te kaupapa, te mate, te ora. Nō reira, ina whakaaetia te tāne ki te karanga, tēnā, tukuna ahau ki te karakia i ana karakia. Kei tuaiti atu o Whanganui, ko Pārewanui, te kāinga o Mere Rikiriki, te wahine poropiti. Nāna a Tahupōtiki Wiremu Rātana rāua ko Hori Enoka te māreikura. I tū ai te Hāhi Rātana, i tū ai hoki ngā peka o te māramatanga. Ana nā! Ko ngā karakia katoa a te tāne nā te poropiti wahine. Ko ia te taumata. Ki roto i au, ki roto o Ngāti Haua, ko Te Waipounamu Paora Te Wheki tōku tūpuna rūruhi. E whakapaetia ana ko ia te tohunga whakamutunga o Ngāti Haua. He wahine whakaora i te tāngata, he wahine kōrero ki te ao wairua, he wahine karakia, ko ia te taumata. E whai hua ai au, anei kē te tikanga, tēnā, takiri, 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 hau. E whai hua ai au me takahi tikanga. Ngā tāne o nāianei e māia ana ki te whakamātau, ki te whakarerekē, ki te whakarehurehu i ngā reina, te tāne me te wahine. Anei tāku, mehemea e whakaaetia ana tō peke mai ki tōku reina, he aha te mate o taku peke ki tōu? Whakaarohia te tikanga i mua i tō rāwekeweke. Whakaarohia ngā atua me ngā hononga iho atua. Whakaarohia nō wai taua reina i mua i tō haukoti i ahau. Kia mahara ake tātou, me haere takirua ngā mea katoa o te ao Māori, te tāne me te wahine. Kia eke ki runga i ngā kōrero a Te Rangikāheke, kotahi tonu te atua o te ao Māori, ko Ranginui e tū iho nei, ko Papatūānuku e takoto nei. He pēnei me te wairere tāngata, inā rā, ko Hani na te waiwai kimi atu i a puna whakatupu tāngata, kotahi tonu rāua ka puta ki te whei ao, ki te ao mārama. Tāne mā, e ū ki tō reina. Ki te kore, kaua ahau e rīria mō te whakawhiti ki tōu. Ki te taea e koe, he aha te mate o te tuku i ahau, kia riro katoa aku tikanga i a koutou? Ki te whakaaetia tō ngangahu, tēnā, tukuna ahau ki te tātaki i tō haka. Ki te whakaaetia tō poi, Tēnā, tukuna ahau ki tō whaikōrero, ki te whakaaetia tō karanga. Tēnā, tukuna ahau ki te taki i ō karakia. E whai hua ai au, me takahi tikanga. Tēnā, takiri, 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 hau. Pai mārire.